izangazi zakho. Sesuzawubona uhamba ubonisa ngazi uba yajika izinto. Scars means you. These scars have us to call it. Yes. What's the cool position? Wafaka umntana toilet. Ayonyani leyo. Kodwa ziyajika. Whoa. The scars means you have been healed. Ukungaguli ke wafika umfoka ngathi ephethe uThixo wafika igama lika Jesu wathi ngiyajika izinto. Hayibo Iskazi zakho zithi ukuthi you've been restored. Sebo but God is busy restoring you. Wafika uYesu wathi uYesu is a Thomas. Imagine Thomas ushunyelwa kaBiyasi ngoba whenever we speak about Thomas kuthiwa doubting Thomas. Kodwa yazi ba uThomas ubhalwe eBhayibhelini. Ubuyazi uThomas ngomnye wabantu abaqala amabandla eIndia. Ngicela ungasideli. Abantu bakubona udoubt, doubting nosizwe, doubting liziwe, doubting nongenile. Kodwa doubting nongenile akahamba yokuqala ibandla eMxambuzi. Nithi doubting nosizwe akahamba yokuqala ibandla lase kuthiwa kuphi apha lase CPM emaXhosa. Kodwa udoubting nobody nohenjisi angaphakama apha. Udoubting nohenjisi ayoqala umsebenzi kwindawo engazange wabakhona kuye uCPM athi mpostile khawuze sendiqalile. Itawulo ngumuntu ongenathaba akakhona sesihlalweni sale tawu khange waphatha nemike yokuweshipa. Kodwa lo doubting Thomas aboqala umsebenzi sizothi ayaphola amanxeba. uYesu wayenawo lamanxeba. Wayenawo amanxeba. Kuthiwa wayenalo inxeba. Wayenalo inxeba apha entloko. Lamanxeba esitsaba samelo. Do you know why? It's because our willpower was being redeemed. Yakumisha ke bandiva ibisikole ngoba baba ibisikole ndithi xa uYesu wayenamanxeba apha entloko kwakuthengwa intando yethu ngoba intando yethu ifuna udla izono. Athi umntu wasewisile ngikukule yami intando athi yifanise mamela ingani intando yakho ithi khonze CPM intando yakho ingabala silifuna nodizona. Intando yakho iyafuna ukhonza kodwa intando yakho ifuna novehla ezinye izinto. Intando yakho kodwa ngizokuxelela there is God in heaven who is able to forgive sins. Okwesibili uYesu wayenamanxeba
enkolo kuthiwa wayityantyulwa wabethwa enkolo, because kulapho kwakuthengwa khona impiliso yakho. Kwakuthengwa ntoni? Izihlazi ezisemqolo kaYesu kwakukuphila. Umfundisi uNgatsha efike sithi ngegama likaYesu akananto phakuyini, kodwa uphethe into eyi-1, igama likaYesu. Uphethe ntoni? Asilongezeleli igama likaYesu, siphethe lona lodwa intoni? Igama likaYesu. Ngoba ngegama likaYesu siyaphiliswa. Kwakhona amanxeba kaYesu yayingamanxeba awayengaphakathi internal. Kulapho la manxeba kaYesu atshintshwayo wenzakala nangaphakathi. Kulapho kwakuthengwa khona our spirituality. Ngamanye amagama, he had spiritual scars, he had internal scars. Kuze ezi internal scars ongasixeleli zona wena, ngoba nawe unazo ezakho i-internal scars. Singakubona umhle uthwala ikhiya, uthwala umnqwazi ihead yakho, kanti ngaphandle uyaphela zizikazi ezingaphakathi. Kodwa uYesu wazithwala lezo izikazi. Ezinye izikazi zikaYesu yayizizikazi, when they put a crown of thorns bembethe uYesu, kulapho kwakuthengwa khona our intellectuality. Yamazi uSathane bayifunayo, ufuna ukuba ingqondo yakho. Naba bathi nilandela uNgatsha one akanditsho Mbombela, yabantu abazama ukudefeata psychologically, and when they defeat you intellectually and psychologically, utsho uyikhona into abayithethayo, sidibane nazo singazakubona enkonzweni. Zizikazi ezingapha, ezinye wakhula nazo, ngcoliswa ngumamakho, kanti awungowakho umamakho, xa ukhulele kuye. Unguwena wenza umsebenzi omninzi nabanye abantwana, unezikazi ngaphakathi. As a result of that, nabakho abantwana baphatha kakubi, ngoba wafunda uphathwa kakubi kulaa mama wayikhulele kuye. Wafunda uphathwa kakubi ngodade wawukhulele kubo. Wafunda uphathwa kakubi ngabantu awuhleli. Mbombela, ndiukelele, ayaphala amanxeba, kodwa zisale izikazi. Yayeka nje elinye inxeba likaYesu, when they pierced him on the side, xa bebemkhwaza ecaleni uYesu, kulapho kwakuthengwa khona our wholesomeness. uYesu bambethelele ezinyaweni, kwakuthengwa khona idominion yethu ne-authority. uYesu bambethelele ezandleni, kwakuthengwa khona our prosperity. Igama lenkosi mabonge. uYesu mamela ndikalele, use your scars to help others know who healed you. Ndisebenzisa amanxeba akho. Ndizothi namhlanje sebenzisa ntoni? Sebenzisa amanxeba akho. Ndibona ummelwane ongenele zihagu zakhe, wafika wamxelela Makhatshane, ezi hagu zakho ziyandimosha. Wasuka waqala phezulu, wathi gqirhakazi ndini. Qala ndibona gqirhakazi ndini. Yazi uba umoshiwe, uyaphinda uyathwala ukuthi uyathuka. And izithuko ezithethwa ngumntu okufutshane nawe ziyahlala. Izithuko zithukwe ngummelwane ziyathini? Ziyahlala. Izithuko zithukwe ngumntu nje odlulayo awumhoyi nomoya, kodwa uthukwe ngumntu ohlala kunye naye ziyathini? Kodwa ndizokuxelela, nalawo amanxeba ayaphola. Kodwa ikhona indoda ewapholisayo, yile yafika inawo. Ndithe kuni kutheni uYesu esiza kwabafundi enamanxeba, ngoba xa wayezengenawo babekumkholwa kakhulu, bayityini namandla Yesu, kodwa kufuneka bewabonile amanxeba. Ndandixelela nawe kufuneka eboniwe amanxeba akho, ngoba amanxeba akho zizinto ozawuqhayisa ngazo. Abantwana babonisa amanxeba as matters. Abathandanayo use scars as secrets to reveal
Hallelujah. A scar is what happens when the word is made flesh. Amen. Your wounds heal and become scars. Use those scars to encourage others to grow. Meditate. Kuthixo ngezikhathixo izamane vuka lefana ndoyichiwe Thixo. Elekuba ndibona indoda imfutshane Nkosi ndivele ivuke lento. As a result andisayithembi into kuthiwa indoda. Kodwa sithi meditate on God's word. As you meditate on God's word, uThixo uyawapholisa amanxeba. Sibona silapha nje. Ayikuwanga wedwa. uPawulos wayenawo lo manxeba. Uthi athi kwenye indawo sadlulema emila. Sakhekekelwa zinqanawa. Athi kwenye indawo senzelwa amayelenge sakhutshwa ngefestile. Haleluya. Yayizizikazi zakhe ezo uPawulos igama lenkosi babonke uDaniel akamchazela athi mina ndandithandaza kodwa ndenzelwa amayelenge kodwa mandingene emngqunyeni wenkonyama. Yayizizikazi kaDaniel kodwa waphuma kulonda phuma nawe. To show you what he wants to heal today. Open your heart to the Lord and ask him to speak truth and love to your wounds. Azawuphola ama kodwa izikazi azizuphela. Ndandiyokhela ihakho komnye umzi ngoje kuthiwa nakumhluzi sesihambile ndiyabuya ndiyemhluzi endisele umhluzi wehakho xa ndijika ndilibala kucingo liqumle ezinene ndingene kulo ubona ndinezikazi aphola amanxeba kodwa zesikazi zashiyeka xa ndibhalayo. Receiving healing of wounds and the courage to give present scars is a constant process. Ayonto vele yenzeke ngomzuzwana. Ukwamkela amanxeba akho. Kafana ucinge umuntu ebeyi-beauty ntoni beauty izandla lomniweni bakhumshileyo beauty ntoni pageant. Adibane nomuntu amhlabe kule ndawo abe nesika esimumla kule ndawo angaphinda bengunobuhle lo muntu lo. Ulibonise zakhe nangaba wenziwe ngubani kodwa futhi nami ndinazo akho mntu ungenazo apha. Ezinye zibonakala ziphi zingaphakathi ziwese zingaphakathi zezi zidinga uYesu ongena ngaphakathi. Moya oyingcwele heal my scars. Tell us what that is. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He touched me. Oh, I know the choice that floods my soul. Something wonderful happened, and now I know Jesus touched me. Yes, he
i-birthday kampostile. Kungekho ukuthi namhlanje Nkosi khawundikhumbulise nawe. Ngikhumbulise Nkosi. Andazi izikazi that you are suffering or the wounds that you are suffering. But you come as up and I want to pray with you. Come let's pray. I don't know the scars. You see this way what I'm carrying, but there are scars that are still threatening you. No Paulos were now. Tell the Father, I want to pray with you. I know that joy that floods my soul. Something wonderful happened. And now I know. Khomuzana kwakho phezulu kuvalamento wakho na uthi Nkosi khawundincede undiphilise la manxeba. Philisa amanxeba ami Yesu, philisa. Vula umlomo wakho nawe thandaza, thandaza, thandaza. Vula umlomo wakho nawe thandaza. Andiwazi amanxeba akho kodwa they keep on haunting you. Andiwazi amanxeba akho but they keep on ebabuziveza ingathi yintuku lena ekhadini. Andiwazi amanxeba but you are suffering. But izokutshela namhlanje ayaphiliswa manxeba. Something wonderful happened, and now I know Jesus touched me, and made me whole. Bawethu elegabini lika Yesu. Nandibona abantu abaphakamise izandla. Wena ubona abantu abaphakamise inhliziyo zabo. Aba bantu Thixo beze kuwe ngoba nguwe umpolisi wamanxeba. Abanye Nkosi as they are standing here, abazazi insana zabo baziphi. Ngoba zinke ne-drugs, zinke Nkosi yamanywele nezinto abangazaziyo. Abanye Nkosi njengoba emekule ndawo nje ababazi abayeni baphi. Kodwa ngegama lika Yesu waseNazaretha sitayaphiliswa amanxeba. Ngegama lika Yesu sithi those wounds are healed and the scars are restored in the name of Jesus. Bawothandekayo sisondela kuwe Nkosi egameni lika Yesu. Samkele healing yethu Thixo wethu namandla wonke. Our intellectual healing, our spiritual healing, our physical healing, even healing in our social being. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha sizothi Nkosi ayaphiliswa amanxeba. Ngegama lika Yesu sithi ayaphila nalolu uyaphila. Ngegama lika Yesu ndithetha Nkosi kumuntu kule ndawo somandla one-fibroids. Fibroids zakho ziyanyibilika. Ngegama lika Yesu ndithetha namhlanje nomuntu osafarisha we-arthritis, disorder arthritis, go! Ngegama lika Yesu. Ndithetha kumuntu namhlanje onesinqe esimchokayo. Ndizothi sinqe ndini awunabango kulo mzimba. Wow, now! Ngegama lika Yesu. Ndikuthandeka siyabonga kakhulu. Sesifikele Thixo othandekayo kwempandla. Thetha ukwanda kwalo Thixo. Thetha Nkosi ukwakheka kwe-building zakho ngegama lika Yesu. I-projects zabo Nkosi ziyaphumelela ngegama lika Yesu. As we are celebrating them, this man of God izalwa nonkosikazi wayo Thixo wethu namandla wonke. Sizothi Nkosi okuqalileyo uzakufeza empilweni yabo. Oh Baba uyingcwele egameni lika Yesu
okuqalileyo uyakufeza njena ngoku ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Sithetha ngosebenzela prosperity kuba bonke abayi-inner circle kaMpostile ngegama lika Yesu. Sizothi Nkosi inner circle yakhe Thixo wethu engcwele is equipped ngenxa yale ndoda kaThixo elalele umbono kaSomandla, ngenxa yale nkosikazi kaThixo elalele umbono kaSomandla. Sizothi Nkosi, we speak success in this ministry. We speak success to Ngcwele in this church. We speak sithetha ukuvuleka kweminyango evalekileyo ngegama lika Yesu. Sithi Nkosi evulekileyo efanele ivalekile mayivaleke ngegama lika Yesu. Thixo namandla nali bandla lakho ayilobandla lamntu kodwa lelakho Thixo, kodwa uthumele ndoda ubusibeyike ngumphopho nobunkokheli belibani. I speak your blessing upon him in the name of Jesus Christ of Nazareth. Sima Thixo thandekayo singumkhosi kaThixo, sima Somandla singumkhosi wezulu. Sithi abalapha Thixo wethu ngcwele bayaphila phansi kwale anointing yalo Tata ngegama lika Yesu. Abagulayo bayaphiliswa, abalahlekeleyo bayazuziswa ngegama lika Yesu. Sizothi Thixo wethu namandla wonke Nkosi, ababelwe izigusho eziyi-10 zizobuya ziyi-50 ngegama lika Yesu. Sizothi Thixo wethu namandla wonke, abamkele izindlu zabo ngenxa yesitoma kuzakwakheka u-15 rooms bekumke u-5 rooms ngegama lika Yesu. Siyayikhetha ngoba uyazi ukuthi ngelo Mpostile ngegama lika Yesu. Siyithetha phansi we-anointing yalo Mpostile ngegama lika Yesu. Abantwana abangafumani umsebenzi bayawufumana ngenxa yale birthday ngegama lika Yesu. Abantwana bebengafundi bayafunda ngegama lika Yesu. Abantwana bebelahlekile bayabuya ngegama lika Yesu. We speak under the anointing and the unction of the apostle ngegama lika Yesu. Sithi Nkosi kuyenzeka, kuyenzeka. Sithi kuyenzeka, khawutsho nawuthi kuyenzeka, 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 kuyenzeka ngegama lika Yesu. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. La madoda phambi kwamthixo uzawakhela imizi emikhulu, bazaba neemoto, abanye bazaba nee-businesses. Thixo wethu namandla uvule iminyango yee-businesses. Kukhona abanye Thixo babizayo njengangoku ubabizela kulo msebenzi bazosebenza phansi komfoka ngatsha. Father, we release them in the name of Jesus. We release, siyababona esimoyeni Thixo, siyabakhulula ngegama lika Yesu beze ngaphambili bazoncedisa kulo msebenzi. We speak the prosperity of all the volunteers in this church in the name of Jesus. All the staff members of this church in the name of siyayithetha, siyayidala. Sithi kuyenzeka, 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 kuyenzeka ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen.